Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Lasi pini abangke Hukursing keso ko-ansi keme loma meme ma lapen konat adimsi alangliphan keso kelang ma labang ilitum chini nangji. Lapen alangli kedo kesung koson ma ilitum labangso video along langlongpo, lasi nanglitum kelang abang pajut thornon, angton pen alam chini-etpo. Anke video le pangcheng phinang don atum. Ajepo ne chesongsi pu de. Me de, mepo de, thangkhe de, thangta matha nang ne. De. Ilitum ketheklong pen ta chijimso meme don atum. Lapu-an aduk kedo nang, lapu-an akesung nang, lake bang aso kechi aso ajoine lo. Lapen alangli asap sap lo pusi non ilitum chinilo, lapen alangliphan pame daprang aphan ilitum hirjume hangpidun sinang, arnam ardom pi sinang, lapen eson abangke ilitum kachini kenangsot abangke dak Diphu Medical College abang un-edetlo, lapen Guwahati si non ponbomlo, ma Guwahati si non alangliphan keso langthubomlo. Lasi nanglitum chetongdunji ning hang dut pulote nanglitum chetong. Ilitum akorte Hukursing Guwahati alongsi se langbomlo, lapen se kelang adim along abangke Guwahati along KSA atum dolo, lapen halatumsi langdunbomlo, lapen halatum pen dak Karbi Anglong arat aphan lamthe theni kapachini do mate lamthe the. Ilitum arjudun pame sinang, alanglitumsi Hukursing aphan ke kelang. Oh, kardom kechengsi ke pini apor nangpipon apot, jasemet ke patove 7:50 along Diphu Medical College pen ladak GMCH along nang refer si. Nelitum receive dunlong GKSA members do-an. Lapen nang dak nanglerok pen ke alangliphan registration lo, registration der aphi X-ray lo, X-ray lo ponlo, then nelitum ultrasound aphan ta pon-iklo. La aphi det pen inut banghini la surgery department atum latum ahin pen abangke akat abang deep chet po. Lasi penap le kene nang ujar lo mat, but unfortunately pini Sunday pen akajok pini abangke a-reports abang ta longthailo, bonsitame a-doctors atum abang pini vangvedet si penapsi langpon pame kapo. Anke pini abangke ajat ta langpon longledetlo pulo, lapen yesterday latum alanglitum ahin pen abangke lapu thang major ahin ke damde pusi nangkipu he, lapu phere rat kenangne. Anke la aphi ke blood ta pilo atumi, 1 unit pilo, anke the same day atum. Ilitum akorte Hukursing pusitame keso mebomlo don atum. Lasi eson ning karong abangke lalo. Lapen eson alam abangke ilitum ning chibi nangji. Amiya aso aphan thana kethap dam chokle ilitum ning kacheparongdun nangji kali. Ilitum akorte koson ma kepho, lasonsi alangliphan ta papho nangji. Lake ilitum ning chibi thip ning. Lapen labangso kachesong ilitum asar Angtong Ingti tame kaningje do, lapen labangso alam ke ilitum ahok he puke ilitum matha nangne, alangli kaningje alam ke ilitum ahok saide. Ilitum kachesong chun un-edet titi, lasi labangso alam abang ilitum chibi nangji, kachesong party alam pavangjui titi, lasi labangso video nanglitum lang-iktha. Ilitum alamthe le arjudun nang don atum. Kelangpi along chuning herlang February achiklo areng keso KSA klembangphu atum. Alangli ke kaike tame khei along kachesong aning kehangpik abangphu. Mate khei apharman. Ilitum khei anokbe pule pudet ta chok. Lasi la alangli kaningje alam ke ahok saide. Itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ahok alam saidelo, alangli kaningje ke ilitum kachetonte ilitum thepi Karbi akhei along. Kopi apot ne labang ke neli tame chobuji un-e. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu ak lo. Neli bang a case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery along ta chingpu ak jo. Laso aroi bikiri non chingki cheng asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen kimi kimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir ni de ke laso aroi bikiri ke. Methang mesi chokche mati. Methang mesi chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non sola alam ke dolo pote ingkir chek hangyang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non ya so Sri Mongol ke. Itum amun atum sudam piri namdam dak. Neli ke laso aroi bikiri along ke ha ingkir lo pen ke pini arni lang ejoi jo namde lang. Mane nangthek un long pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek un long pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni ta dak lang ejoi jo namde lang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alom so ingkir chek lo don pini arni ke. Ingkir neng pu chehang jo phi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Daksi itum ke piri to namdam pini. Neli ahin pen kamatha ateng ke, itum kamatha gol abang si ardi pini. Non pini ta itum aphan hang nangthu aklo, la komatsi nangthu laphan ne chek ma laphan abang ke bengchok la-an vet ke dordelo. Ilitum kachini nangji abang ke ladak Diphu ahithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng keso nang pulotangte along kaprek adim ke kachethan thai sila. Si aphan ta komatne akhalek dolo hala ta kurkut si ilitum aphansi nangthu arang chorlu dan. Lasi alamthe abang ke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi chadu nangji abang ke kosonsi ebang nangkapapho hai ma pu abang. Kechok kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpapho hai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpepho hai heda nangji pulo, aron aphan si chipi nangji pulo. Seta nangpepho haidet pulotangte matha melo, ilitum aphan lake dak nangkelang plot dolo lake. Pulotangte nangkelang plot komantu si dolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mota puelo, Bokajan, lapen dak Diphu ahithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta hithi angbong si. Komatne Karbi hor araki ahut pu dak ta Nepali atum kechok ketheng ta, itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isi kan neli pudam abang la. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ke itum ereng solo. Bokajan along areng so abang ke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak. Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjap amdun ta itum pu artingsir, arvi ar-e, vi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheng-ong le. Komatne inut pini bikok chingthang long bang dui, inut banghini dui, lan dei. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abang ke non dak pini chehang jojo lo, penap dap the-ang lo, ingsamri labang kalidet neli. Neli pu abang ke lason kepho jokplotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali, ephong ni kali apot dak lang-ok ahithi along abang ke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abang ke council pangthek non. Komat mar atum si business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pinon pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chibi doni pulotangte la-an atangka pinangji, la-an anam pinangji, laso abang siksak dak ti mati. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh pho throk pinangji pote un-e ilitum amonit ke. Lasi nangli installment pinon. Bisar lam dak ipinangji ke nangli lakh thom putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pipon pi putangte mantulo klem unpo ke. Avarsai pipon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo, dak ahok side detlo, alangli kaningje lapen aning kipunglo, alangli pusitame. Business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i, neli non ha aphrang lam si phuram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 ke ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu hithi punon, Dongmukak hithi punon, Volongkom hithi punon, Vothatlangso hithi punon, Bokajan hithi punon, Jengkha hithi punon, Phelangpi hithi punon, hithi pu adim an abang ke ilitum amonit ke kaita kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon anta dak arjungkok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphan si jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpuring.